Ja, krebintich en foaral as se even lein hat min oerein komme en soms leit se lang út. En dan moatte we se helpe, even de kop derby, even, en dan is it wer goed. Noch oan no ta hieltyd. Ja. De ien of de oare kear dan rint it mis, kin net wer oerein en dan is it einde ferhaal. Dan is it gebeurd. Ja, moeilijk. Dat is moeilijk. No, ik fyn it hjir hartstikke moai om, eh, om hjir te wenjen. Mar fan de gemeente wol se hjir wei ha. En in grut nij hûs mei wol, mar dat kinne wy net betelje. Dat ja, wat moaie dan. Mar ik hoopje dat we hjir wenjen bliuwe meie. Omdat we hjir hieltyd thús binne, hieltyd ferankere sis mar. Ja, it is hartstikke moai en rêstich. En dat binne we ek sa wend. Wy, wy, wy kinne net yn de drokte wêze. Dat is, dat is hielendal niks foar ús. Hjir komme in hiele protte minsken. Och, hear, wat wenje jim hjir moai. In paradyske. Ja. We hearre sellen fan. Uh, no, inkelde kear. Hjir soe ik net wenje kinne. It wie my fierstente stil. Mar dêr sitte wy net mei. Men went, as je wend binne om yn in grutte stêd te wenjen en je komme hjir, ja, dan kin it ynderdaad wolris te stil wêze foar sokke minsken. Dat is in hiele omkear. En dat jildt ek foar ús, as wy nei de grutte stêd ta. No, ja. Hjir stiet in uh, grutte kastanjebeam, dy is krekt like âld as my. Ik wit noch dat in omke fan my him plante hat. Toen wie it sa'n beamke fan goeie meter. En doe wie ik in jier of 4. No't ik tink, it komt net goed mei my, dan komt de beam derôf. We binne like âld. En dan, ja. Dat is gewoan sa. Ha ik altyd sein. De kastanjebeam is my heilich.